Búin. Þeir eru ólíð nýlegar sem endaði í 5. seti, þetta ekki bara frábært sumar í Grindavík? Ég rosalega stoltur og ánægður og hérna, maður hefði reynt að tekna þetta upp fyrir sísoni, ég ekki viss að hérna, menn hefði tekið mark á því, en við svo sem vissum það að við varum að móta sterkt og gott lið og ef hlutinu myndi falla með okkur, þá gætum við gert eitthvað, en markmiðið náttúrulega alltaf upprýnlega var að tryggja okkur vel í þessari deild og við gerum það með stæl, finnst mér. Ég hefði sagt við fyrir tímabil að þið myndu enda í 5. sæti, jafna stiga með Grindavík í efstu deild. Það eru trúa mér. Ég hefði verið ánægður með því að koma með svona hérna svona flott markmið eða þannig á okkur en við náttúrulega bara eins og ég segi við settum náttúrulega alla stjórn í það alla vinnu í það að hérna halda okkur bara í deildinni því að deildinni ári ofboðslega sterk og ég held að það sýnir sig því að Víkingur Ólafsvík er því miður að falla úr þessari deild hvað með 21 stig 22 stig já nákvæmlega sem segir náttúrulega ótrúlega margt styrkleika deildarinnar í ár og þess vegna er ég bara rosalega ánægður með að við fótum okkur vel í deildinni og hérna og þegar upp í staðið þá eru þessi 22 stig sem ég talaði svo lengi það sem að kannski hefði fleitt okkur alla lið. Andri Rúnar Bjarnason, hann var svona maður dagsins, hann náði jafna þetta með, þetta ekki stoltur á hann? Mjög stoltur. Andri Rúnar hefur lagt alveg ótrúlega mikið á sig til að komast þangað og hérna við höfum farið í ótrúlega mikla vinnu, Andri Rúnar strákarnir og teymið í að gera hann aðeins og leikmanni sem hann er og hann fellur ótrúlega vel inn í okkar leikstíl og náttúrulega strákarnir bakvið hann sem er að vinna alveg svo skepnur, svo hann fái færi sín. Náttúrulega eiga ríkalegt kredit líka en auðvitað náttúrulega bara geggja tímabil hjá honum og náttúrulega bara agalega sárt að hann skildi ekki bara hennilega að hafa slegið þetta mitt. Það er erfið það engin dag hjá honum. Já, en þetta lýsir honum líka, hann hættir aldrei, hann er bara með hausir ég stilt hann og hann er það sem er kannski mikilvægast, hann skilaði okkur þremur stuðum að lokum og þetta er hann í hnotskurn að hætta aldrei. Þú er grindi frá því að það var í útlit fyrir að þú getir hætt með grindakulið, hvað var að segja það? Ég vil bara segja það að ég er náttúrulega bara að klára minn samning, þetta er búið að vera ótrúlega skemmtilega tímabil en mjög erfitt, það er reynt mikið á, ég er hérna einn hérna í Grindavík, fjölskylda mín býr á Hornafirði og ég er náttúrulega bara fyrst og síðast bara þreyttur og lúinn og mér vantar bara að komast í smá breik núna, smá frí og mér lakkar rosalega mikið til að aðeins að fá anda. En eiginlega það sem ég get bara sagt er að ég á tvær vikur eftir mínu samning og hérna og það er bara þannig. Langar að vera áfram? Já, ég er með langar alveg, ég er svo klikkaður í hausnum, ég treysti mig til að taka þetta lið til og gera það bara hennilega Íslandsmeisturum, þannig vinn ég, en auðvitað þar bara er svo margir aðri hluti sem að snúa þessu, þannig að það var bara eftir að skoða það. Vistu þið þetta hafa verið þinn síðasta leikur í bili sem þjálfari Grindavík? Ég bara veit það ekki, það er svo erfitt að segja. Ég á náttúrulega bara eftir að tala betur við stjórnina og annað og hérna, fjölskylduna og allt þetta. Þannig að ég ætla bara að fagna því að komast í kærkomi frí og njóta þess að skemmta með strákunum í kvöld, svo verðum við bara að sjá til. Hefur eitthvað annað liðhaft sambandi? Ekki neitt, alls ekki. Ég er líka bara, þegar það tala svona, ég er þannig að ég verði bara minn samning og þó svo er þið bankað upp að dyrnar, ég myndi ekkert svara. Ég er bara verði minn samning og það er ekkert annað í gangi, ekki neitt, nema það bara, ég bara fagna því að vera komin smá frí. Þú myndir vilja kannski prófa að þjálfa úti, er eitthvað til í því? Nei, ég er náttúrulega þjálfari og ég er sá líf og sál og það er bara eins og með leikmenn, auðvitað höfum við metnað inn á langt og ég er alveg full að trúa að ég er eftir að gera það en auðvitað verður þetta bara verið í réttu skrifa og ég á helling eftir að gera svo ég geti talist kannski einhver þjálfari sem að ég kannski eftir að fara alla þessa leið en þetta er bara stigi og ég bara tek þetta var rosalega lærdómur í sumar þetta var alveg fárálega erfitt og viðburðaríkt og mikið sem maður tók út fyrir þessu og það er bara það sem er en við, ég, eins og ég segi, ég bara vill komast í frí núna.